Cek. Persembahan tadi udah kan? Persembahan tadi udah.
Horas madihita saluhutna. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus na mamulus do partikian jala lahosalpo. Alay di luas Tuhata do hita mamasuhi tahun na baru 2020 onomon. Nuaeng marluhut do hita diadopan ni Tuhata madok mauliate alas saluhut pasu-pasuna padongan yon na do holong ni rohana na mga ramoti hita di taon nasalpui. Ala ni sahak ma tabi nami sude parhalado ni huriata tuhamu. Selamat tahun baru ma dihamu saluhut na. Selamat tahun baru manang dihamu parhalado nami. Di parsobauta tutuhata di tikion, diarahod do hita asa unang lalap hita manaili tuaka nang salpu. Alay, di jauh do hita patohom dirita tu sakap ni Kristusi di ngoluta. Ay ibana do patigor akadalata maddalani taonon. Ala ni tapuji matuhata di bagasan hati bulon nai marede mahita nang salpu taon naburuki. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ahudo alpa, ahudo omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani, na adong dohot na wadokyan, dohot na ro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, sian asi ni rohamdo ubahen sahat hami tu taon na baruon, odo na mga ramoting hami di bagasan taon na salpui, saya sima roham, say unang tulak hamin way, say dongani mahami di bagasan taon na baruon, pasu-pasu hamir
rodi akka ulau na denggan na huula hami, marhite-hite guarmu, alai na gumodang, pasu-pasuko mahatam na badia itu rohanami, asa gabin na baru rohanami, asa tarpa masuk ho kami, tuban wagijang di kasusuda di bohal nami. Amin. Tangi homa pati di bata di hita sadarion imana tersurat di pesalmen bidu 27 ayat 5. Pasahat madalam mulut Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Ido saatna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata. Sa perbubuy mahami mangulahon na umbar tupati ni. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroka jalana badia.
Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali kami rotu jolom, huhiala kami rikot doa sinirokam di saluhut kami halak perdosa. Alani ido ubagen na hupaserep kami diri nami sadariod di jolom, jalahu parhautopot kami, tung na jot do kami manibil sian akadalamu nabadia, songon biru-biru nalilu. Seunang pabali kami sia jolom alani dosa nami aidang di halamor roham hamatean ne kapardosa. Alai hamu baon ni rohana do di lomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhan nami do pangalesion nami marhite-hite pangulu nami na sesedai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di kami marhite-hite panidangion doha agogon ni todi parbadia. Asa tarapul situturo hanami majuko. Asa patun tigor jala daulat kami marpangalako. Bahen hasangapod di guarmu nabadiay. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songo sitong na mangoluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohakku mida hamemula ni parjahati. Tumadikko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Tabegema hatani debata turpuk epistel di bagasan sadarion ima natar surat di panurang Heber biddu 12 mamuka ayat 12 rodi ayat 17. Dibaheni patogar hamu matangan naso marnangon dokot ulu nitot natuluk-tuluk. Patigor hamu masih adalah ni patma, asa unang lam sitik na pampang, asa samuang malum manian. Lanjut. Rikon hamuma asa mardame hamu tusaluhut halak, huhut asa abadia hamu anggo soi dang adong indoidota tuhatni. Matahon hamuma asa unang adong paholang dirina sian asini rohani debata unangi gabe urat napaet namar tubur si horkon hasusaan gabe hodar mau torop bahenon nii. Tungunang maadong permainan manang narumun songon si Esau na sumeaon sahala siahan ala nisi pangaon sada. Ai diboto kamu do natartulak do ibana dinanaeng manean pasu-pasui ibana muse dang jupangsa hasiatan ni muba ni rohai atik pe marilu-ilu ibana mangaluluisa ido sahatna martuba do akkana tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin.
ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongatta sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea na tumapalangit dootan. Au porsea Yesus Kristus anak ndi bata Jahuba na sasadai ima na tinubuhan si Maria nagabe-gabean siya to di perbadia adorang suabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal lo ibane di hau pinarsilang na tua totoru na mulak mengulu di hari patoruhon na manai tu surgo lagun dul siamun jotata jahuba. Tatangi homa sunggul-sunggul di huriata sadarion. Panidangion di hatani Tuhan. Manogoton bisar mataniari di labok manodangi portibion, tadana di leho tuhatta dope di hita ngolu asa marpakiremon hita tutuhatta. Ibana do napa tari parhita tu taun na baruon papos rohata marhite hatana molo disakapi roham manang aha sai na sau do itu pahanna jala mar hatiuron akka dalamu sodanganna di bagasan sodang ni pakirimon sisongoni ma hita naing marpanidangion marhite utusan nama dok hata di tonga-tongata. Madok hata utusan ruas ni huriata imasian wik Judea amang ye manulang opu Jeremy Doli. Horas ma dihita salhutna. Perjulu mauliate ma dituhat tapar dengan basa parholong roha. Disude dengan basana nang tajalo. Lumubi ma di tahun 2025 nang tol hasita di tahun 2026 di bugasan hahi pason. Mauliate ma dituhat ta. Nasong nima tuhamu nahu parsanga pihami amang pendeta uluan nami amang simangusong langsung ni amang fungsional amang tuwing dohot keluarga seluhukna perjolo pasatami tuhamu amang hami seruas tungau penajongjong seruas ni hita HKBB bonang indah resop bonang indah naung dison mahita seluhukna ala tungau penajong-jong di son sian wik Judea ala nung biasa taulahon alana tauni sah ma kepanitian tu wik Judea jalani doa kamanginang mulai atemari tuhatta nasong nima tuhamu no parsangapi hami amang pendeta sah ma selamat tau baru ni hami ruas sude sian namek sa tulansia sah ma selamat tau baru nami amang tuhamu amang pendeta uluan nami nang song ni amang fungsional sah ma selamat tau baru nami amang alanda nian molo di tau baru na biasa tau laun adong do aka ulaun na khusus alai molo songonau mamereng ba mungkin ale na kapartikian alai tungipe yang namang orai molo songon tuamang
si mangusong pendetata ba ulala tong doro apalagi wik tolu alana di wilayahna nasong ninya wik Judea nasong nia keruas nasing tapasaha selama ta baruta ale ulala bawa hama dokono nati molo seli sudih ta perwe anrotu amang pendetata ulala kaulaun nabalga nama alani tusong nopi hupasata mi selamat tabaru na memang horas ma tujuan nun anggia ma di pasu-pasu tuhatta di perbisuhi hamu amang manguluh kami huria HKPB bonang indah resok bonang indah ba selamat tabaru mamang nasong nima tu hita ruas mauliate ma di tuhatta di sude dengan basana molo tarajumi do holong ni rohana terlumowi ma di tahun 2025 tunggodang do aka nasu silomo ni roha gudang do silas ni roha dia kapasu-pasu terlumowi ma di hita akaruas tadalani tahun 2025 adong do di hagalion ni pamatang anggia manyan tujuluanon lumowi ma di tahun baru nang di paborhat tuhat tahita taripar nunga tadalani di tanggal seda bulan seda badi patama nama juluan hita tujuluanon anggia ma ditabai holong dok pasu-pasuna terlumubi ma dihita nasahuria anggia ma tutu lamar tabba holong nama siha holongan holong akana boy mabena dengkat tu huriat tahun asa boy totok kita seda saurdot sapa bainan padimudimun huriaun nanuluhon ni amang pendeta amang simangucong anggia ma tujulanon lam di pasu-pasu ita sude ruas alana molo hubereng do tuhamu ka amang paralunami nang sikalian ma totok hami alana molo di ruas tu amang perhalado hami sipata olodo songonani no ni na tua-tua songon nate dehon nakinong sude do HP pamatang ombar dosa nasong nima tuhamu kamang parhalado nami dia kahurangan nami tung salah pe kapangalakyon nami salah pamereng nami sipata sudedo sidohonon nasubui terdokon alai molo sian hami rua samang tuhamu amang pekaparhalado nami perjodoh dokon dia kahaurangan nami sipata songon na sonari ma asa tong songon na ni na tua tong siboru pua siboru bakara molungga pua sude naimpe adong wakana hurang uli nyan ulido ale olo do sipata salah pakatayon gabe fisik tunasing alani amang inang parhalado nami perjolo udok kami ma di tahun di bona ni tahunon dia kahurangan nami Tuhamu amang parhalado nami totong ma mapok kamu alana jelas hami karuas olodo makatahon nasutikos mabegen na hurang denggan alania kamang mapok kamu mahami ruas ba selamat tau baru ma dihamu amang tuhat tama kana mamasu-masu lumowi mahamu namarhobas di huriaon di parbisuhi di pargogi tuhata hipas-hipas hamu keluarga lepas keluarga selamat tau baru mamang sian hami ruas tuhamu amang inang parhalado nami molo di pelayananmu amang tuhami molo sian nang pinatorangmu jala hami pe mamereng pelayananmu namang sangat meningkat do di tahun-tahun berikutnya jelas do amangi jala apalagi ma tu amang akka nang pinaborhak ni wik tu ning mangula ima aka amang ceste anggia ma tujulanon molo wereng songon sianau sendiri tangan dokonok kuna gabe ala au mado hatai son memang go pelayananmu namang di huriat tahun memang benar-benar do dilekam rohamuna ala ni amang margogo mahamu di tahun 2026 jangan dia matutu tangyang mas tangyang kita hami peruas totong tangyak kamu asa sada roha nangsong ni tuhamu aka amang inang parhalado asa tuhatta parengkaton padimudimun sude ka ditangyang ta alani
posrohanami tujuanon di sude aka program naning sila sahonom muna kamang hita ruas HKPB Bonang Indah anggia madeng gambar dalan jala totong di dongan itu hatta di parbisuh mo kamang alani posrohanami di sudena hamu akamang inang namangula di hurion anggia masyadaro hamuna jala ido pangiduan nami molunga dosro hamuna amang perhalado nami nang inang perhalado hami ruas pe mangihut do siapudi alana molo hubere kami dia ka program muna mang hami ruas sangat mendukung do alani posrohanami di pangulamu pelayanan muna tuhatta mana masu hamu jala totong muse di ruas kita ruas asa totong masih amina kita masih tukol-tukolan terlumobi songod dihita anon tang sala do kono ku disotu wik Judea nian dia ka ulaw nang salpu sedada rohatta jalang gia ma lam martaba holong nama sia holongan nama si palianan roha alani marpangidoan sisa datangnya kita kamang 7 bulan badalani tahun nang binasa basahon itu hatta tahun 2026 lumubi ma dia kaya nakon di pasu-pasu tuhatta dia kapar sikolan di lema bisuk ditabai akka pasu-pasuna terlumubi totong dia akan naso dapotan rokak dope di pasu-pasu tuhatta anggia ma di patuduhon nak kana hobartu lomoni rohani tuhatta nasong ni matotong dia ka naso dapota karejo totong ma di pasu-pasu tuhatta asa totong rak marlas ni rohahita madalani tahun 2026 terlumubi ma di akka nasubui mengikuti kegiatan-kegiatan ni huriaon di akka namar sahid anggi ma di pasu-pasu tuhatta di pargogo tuhatta akka ubat na pinanganna aido parhitian ni tuhatta lau pamalupon alani asa sisa datangnya kita di akka ruas nasubui ro tu bagas juron di akka parsahiton jala pos ni roha anggia matu tujulanon asa dibukasan hahi paso salu na karuas na orang sehat rap marsaur di bagas joronon alani mangidu hami asang gia ma totong di paso-paso tuhatta martinangi ma tuhatta di batang asa totong kita mardalan di dalan na jala mangihutton hatana alani pos rohanami di sudena kahamu kamang perhadon nami na dengan menugu-nugu hami ruas tujulanon asa totok kita sisada saurdot di huriat tau mauliate Tuhan mana masu-masu anggia ma totok kita sisada pamuzio tutuhatta debata mauliate utusan Sian Perhalado pinasa matu amang situa M Putagaul. Shalom. Horas ma dihita salutna. Parjolo madok muliate mahita tutuhatta pardengkan basai disude asi dot holong ne rohana namangaleon hosa hangulua dihita gogo doho las ni roha totu sonari nunga jam 11 hurang 20 menit nunga tasalpuhon tahun naburuhi di tahun 2025 jala nunga bongot behita di tahun 2026 di ini patut dohita marlas niroha bersyukur ido nabui pasahat tota tutuhatta parneng ngebasai
jala ibana do na patut pujiota, imana do ngulutta, imana do partano batuata, jala ibana do natotong mangodiho kita dinalaho madalani ari-ari ni ngulutta bulan do tahun-tahun nanek si bolusutta. Molo flashback kita tupudi masai gudang di tahun 2025 berita habot niroha ima isarana bencana alam nadong di Aceh, nadong di Sumatera Utara, nadong di Sumatera Barat, soksongoni nadong di Medan. Nang informasi na berkembang sonari tonggope adong aka na longsor manang bencana-bencana menyusul. Di beni tung marlas niroha dohita ala na di bagasan sonang soharibu-ribuan hita madalani tahun 2025 totong mahita madok moliate tudi bata jala adorang sohupa sahatami aka silas niroha san huria marhitei diakka ruji-ruji naung ita hilala jala naung ita dalani totu dinamadalani hita perdalanan ni parhuriauta di tahun 2025 daktagamon gudang aka kesalahan daktagamon dang adong kesilapan daktagamon dang adong lakkani hami parhalado ditiki nama kobasi huriaun dohoton gomos dohot mangilik kami mangido aju dohot maaf Tuhamu saluhutna ruas ni huria nahwa holongin hami minta maaf mahami mulut tungadong akahata namar salpuan manang perdalanan di pakubasion manang siap pamerangan nami hurang asa salpuh kamu mai siar rohamuna akahahurangan ni akap palayan nami salpu mai songo parsalpuni tahun 2025 nuaik pe bongok mahita tu tahun 2026 tau parasian na di pasaha ni Jahoba tuhita di bani rak mahita marlas niroha tapasaha ma selamat tau baru ma dihita salukna tau baru 2026 dia lusi kita mantongate ulo udokon selamat tau baru 2026 damang dainang di perdalanan ni parhuriauta tung molate do honon saluhutna tusude ruas ni huria mulai sian sekolah minggu remaja naposo bulong do sude kategorial sekolah minggu remaja ina ama dohot lansia dia kapakubasion naung tadalani tung masai uli jala denggan retado salukna
jala molodu di evaluasi kami dia kasude program mihuria naung merdalan boido merdalan dengan ala dirajumi kami sude nai ala dukungan sia sude ruas di beni madok muliate ma kami Tuhan muda mangdainang do tu sude hamu na poso bulung naung mangalir roha mensupport do mendukung perdalanan ni huriata di tiki nalaun. Jadi nang harapan nami pe di tahun 2026 nang mana kita lam hobas molodang kita dinalaho mabaina denggat turiat tahun kita tidak bisa juga mengharapkan orang lain. Jadi asa boy huriaun merdala dengan totong ma hita di bagasan las neroha laho makubasi do mensupport huriaun marhite diaka pelayanan baik iperhalado maupun aka salut jemaat damang dainang au perlado jala di huriaun perlado parar tahun manang majelis pembendaraan huria tung masai lasdo roha diaka dukungan nasalengon na di pasak ni ruasta bodoh hita nang pe songonon keadaan alai bodoh taulah nak kaulani gabe boy dengan huriaun di bani damang dainang kami seperlado adong kope na subuh di ulau kami ima taringot tu aka pelayanan tu aka dongatta na marsahi renge na subuh kami na subuh huria pasahaton kado Natal manang si palas niroha dang boy tapasahat nuangi alani keadaan ni aka perhepengon jala nunga dirajumi haminian naik patu pahoni tuak kana sahid renge tu akan nababalu tuaka pelayanan song leader pemain musik alai damang dainang dang si manuk dak si botaradora dak si todo niroha dang si lemon niroha molonian rohai alai ima partikianna molonainggo hita laho membenahi huriaon memang ikon na hita do laho membenahi naiko kita do laho mangulahon jadi mulita ida dia ka partikian noangonon mulutuk pe gudang kemajuan alai adong do tong sisi kelemahan di hita i evaluasi ma tujulan ni arion songon dia ka parhepengon menurut do hita 30% saat tahun nasalpo di bani hupang idu hami ma tu sude hita na tua-tua nang songoni na poso bulung akan nau karejo asa di tahun 2026 ikok kita ma mensupport huriaon ikok kita ma membenahi asa bui saluhutna pelayanan ni huriata
mardalan doho denggan. Damang dainang nadi haholongan ni Tuata Yesus Kristus hami parhalado ni huria totonggo mabuan di tangyang nami jala hupargumulho kami ma asa sude akahita natoras totong di bagasan hayipason margugu hita mangula akka ulauta jala totong di pasu-pasu di bata ulautai songon habauran di pasu-pasu lao manupahi akka ganup keluarga di pasu-pasu di batama akka yana kota akka na mekmet ibur-ibur magodang di togu-togu akka na toras gabi silas niroha di zolonia ka keluarga di akka na marsikola mulai santerket SD SMP SMA dohot nang mahasiswa di leon hai pistaron habisuhon jala di leon haka hamalon berhasil dia ka studina nang gabe si parbagaon ni akka natoras soksoni tangyang nami diaka nang pasidukon sekolana siang gia ma akan nong karejo di pasu-pasu di bata akka ulauna meningkat akka prestasi do jabatanna nang gabe pioner di setiap akka ulaun naung di leon di bata tunasida di anak nami di bawah kami di tangyang nami asa nasudapot karejo asa di leon di batama akka ulaun nadenggan di sude yang nak nami na sudah pok karejo depe totu sesuai dohot kompetensi na dimiliki sude yang nak nami dia nak nami nang tang papandang nang magodang jala gok diaka umurna di leon di batama pasu-pasuna diburu di leon sada bawa nagabe uluan bertanggung jawab di keluarga nang diaka anak nang tang pamatang di leon tuhatta sada boru nagabe boy gabe ina di sada keluarga ido angko tangyang do elekta salutna hita nasaruhuria di benia kepartikian nasunoengon di zaman teknologi di zaman nang digitalon memang asa totong mahita si parsidohot dinalaho mengikuti perkembangan zaman ini talmobima diaka ya nak nami naposo remaja sonari ngajaman teknologi canggih kita harus mampu beradaptasi dengan teknologi itu sendiri dan bobo hita sebagai ruas hanya menunggu dan bersungut-sungut. Saya sungguh berterima kasih kepada Amang Manulang yang memberikan himbauan atau memberikan pernyataan untuk mensupport Huria ini. Dan kita menghindari yang bersungut-sungut karena gereja tempatnya bersyukur dan berterima kasih. Gereja tempat bersyukur dan berterima kasih. Karena orang yang bersungut-sungut
itu orang yang tidak tahu bersyukur. Elihon nami mahamuda mengdainang asa totong tahu moliatehon dengan bahasa na di pasahak ni debata tu hita. Mulu ingot 3 minggu yang lalu bencana alam. Sampai sekarang recovery-nya belum bisa dilaksanakan katakanlah 70%. Mulu sian ngolu todo terganggu kehidupan 30%, kita sudah katakanlah hanya sakit demam kita ya, kita udah risau, sudah nggak nyaman, apalagi tidak minum, kurang makan, kurang pakaian. Di Bani hita nadong di Jakarta on, hita nadong di HKBP Bonangidan bersyukur. Jadi untuk itu mari kita membangun gereja ini, membangun Partodion. Kita jadikan gereja ini tempat bersyukur dan mengucapkan terima kasih. Salai Hamisian Parlado molotung adong akka hata na urang robi manang dia ka perdalanan nami na hurang pas di rohani damang dainang mangilik kami do sobanami kami minta maaf. Di beni hata perpudi naneksi pasaton nami pasataima selamat tahun baru 2026. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhatta, mari dihita sebuke de nomor 60 mamukas yan ayat sada, Yesus hodo say toktong, hukut mahita pasahaton peliata, sada A do sada B.
Tang Yang Mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami Huria HKBP Bonang Indaon adorang so pinatolhas jamita di tahun baru jumuluma atas nama keluarga Pendeta Giat MC Mangunsong Boru Marpaung Rap Dohot Yanakon Pasahat Potu Hamuna Amanami Inanami selamat tahun baru madihita saluna maulate ma dituhatta nuaing tatangihon ma ima jamita tahun baru sada Januari 20 napina tomu ni pucuk pimpinan ni huriata HKBP ia turpuk jamita di tanggal sada Januari 2026 tersurat mai di Poda Tolu ayat sada satu ayat onom jumulu mahujaha di bahasa Alkitab sonon mahatana didok disi berkat dari hikmat. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu. Tuliskanlah itu pada loh hatimu. Maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Hujahama muse di bahasa Batak Tuba, si paingot mangapoi marhaposan tu di bata duhut papyak korroha tumaon pisak-pisangna. Ale anaha say unang halupahon poda nasian au say radoti rohama akatonakku ay tabaan nido diho gajang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame say unang ma talusson sian roham habasaon dohot hasit tongan huruk-huruk kotagonan akai turukungmu jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Jadi dapotan asni roha dohut pangatusion na dinggan ho maradupud di bata dohut jolma. Marhaposan tu jahuba mahosian nasaroham jala unang marpangusadean ho tu pikiran musadiri. Say ibana matadda di nasadalanmu asa ibana patigor akka dalanmu. Ima sahana nuaing tapayut ihut ma hatorangan jamita na pinatomu-tomu ni pucuk pimpinan ni huriata HKBP. Hamu na hinaholongan ni tuhatta parhalado dohot ruas ni HKBP di Sadok Portibion. Selamat tahun baru madihita sudi. Tapuji matuhatta na pataruhita bongot tu tahun na ibaruon. Di minggu ujung tahun parhuriaun
laos pardingotan di akana modding tanggal 23 November 2025 nasalpu tabigido ditiktikon goar-goar ni akadongata nau modding takas majolo taparohahon na mangihuton holan na mabigi goar ni na modding na ditiktikon dope hita dang ditiktik ko dope gowarta saulak nari dang ditiktik ko dope gowarta diama naidok nyon tuhita di tahun baruon adong matolu na umotikna ima parjolu tatanyakon jala tatukolima akadongata natongon marsak dope ang giat di pargogoi tu hatta jala marsihohot nasida marhaporsiaon tu tuhani paduahon molo mangolu dope hita nuain dang na uburju hita sien akadongata naung jumolo modingi holan alani asni rohani tu hatta do jala narumikot oddo na adong dope sakap na ulisian tu hatta ubahin mangolu hita jala bongot tu tahun na ibaruon patuluhon las marohatta jala tapuji tu hatta huhut tadalani ngulu taon di bagasan panadaon na takas di debata nang nasa pabahenanna dohut paknguluhonon natikos di lomo ni rohani di bata hamu akadongan na hinaholongan itu hatta ditotopon HKBP do odolan pakubasion di 2020 mon pangajarion haporsiaon ditongani keluarga manang pengajaran iman di tengah keluarga jala dipakuling itu hatta hita marhite poda tolu ayat sada satu onomon na adong partalian na nang tu akka ngulu keluarga di odol hodo hinariko ni roha di poda toluon didok sai diraluti roham sai unang taluson sian roham suraton akai dibahen perningotan ni roham jala tumakas mai di ayat 5 marhaposan tu Jahoba mahosian nasaroham jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri alai unang jolo manigor tu borak ni na makanguluhonon lahorohatta naik kosaha do tusi alena parjolo jala rumikot laho majolo rohata tu denggan basa ni dibata namangalen roha tu hitabi hira suruk-surung ni hita jolma doi di lehot tu hatta roha tu hita dang di lehon itu akka natinop pana asin asa si lehon-lehon na macai argado rohai tu hita dinggado rohatai ditoppa di bata na dinggan rohai tahaporsiai rohaido parmianan nitu hatta dingoluon di rohaido masa panibangion sian rohaido ruar haputusan jala manotuhon situtudo rohai tu nasa pabahenan dohot pangalahope sialani ima takas di odolhod di poda 4 ayat 27 sian saluhut si jagauni gumudang majaga roham ai sianido ruar akamual hanguluan muludingkan roha tarida mai marhite nasaimian lasni roha di bagasan Tuhani di ngulutta patardo tarida roha na dinggan marhite na parroha mauliate jala parlabas ni roha hita alai molo sega roha tarida do nangi
marhiti na marroha roha, parroha diri, parroha mago, sigudang roha. Sigado nang pangalaho, jala dang marpanupak tuna uli, ngolu dohot pabahenan pe molo siga roha. Asa maceta kasma tugu tatiup jala lumobi tahanguluhon nanidok ni ayat 5 marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadian ho tu pikiranmu sendiri. Taboto do gudang do na mangalitohi rohata di partikianon. Gudang na mangalitohi rohani akka yana kota di nuwaingon. Raga do narkoba, judi online, ragam ni game na manigai pikiran dohot rohani akka sudut na uposo. Taringot tu pangotak ni gemon rupani mangihuton organisasi kesehatan dunia manang WHO, Perserikatan Bangsa-Bangsa adong sada sahid na diguari game disorder. Ala pagudaku margame gabe terganggu pikiran parrohaon dohot parngoluon siganupari. Naing malua akka yana kota sian mara bolon hinorhoni narkoba, judi online, dohot game. Gumodang do peranan ni keluarga majamoton akai asa malua akka yana kota sian mara naboi manigai nasida. Bagas tabi manang keluarga do sikola parjulu padibudimun ha porsiaun parrohaun dohot parangeni akka yanakon si panupahi do huria dohot parsikolaan sialani ido ikon takas ngolu si partangiang keluarga ikon sai di patu begehon hatani di bata di tongani bagas molodang di jabube akka yanakon alani parsikolaan manang pangaratuar rupani jakana boy patu pahocca diurupi hama juonodo hita boy martangiang morngin nai marhite video call tapar hatopok do hama juoni dalan pangurupion ni tuhatta asa toktong marparsauran keluarga tutuhatta sahat tutikion adong dua ragam ni panugunugun tudak danak naso apala si panugu tu nadinggan nasada nakoras dibahen dak danaki mangula si ulaun lobi sian tolak ni gugona dungi nasai mangai naginoaran kekerasan verbal manang hata namambahen marsak muruk madili madate dohot kekerasan fisik marhite na mangunai tangan manang mamukul marurat ma nang kekerasan di rohani danaki moloso malum rohanai satu nama gudang boido gabi parjahat ibana muse nasadanari ima napalubihu mambahen manja ulumai ala rade sude siala sukup sinadongan manang udang hepeng ni natorasna naso apala rikot pe alai molo dipangido pitor manigor dilehon manangaha dipangido manigor radi onma sada nama bahen naginwaran generasi stroberi songon parbueni stroberi i murah busuk hira songon ima diba akan naposoi murah-murah stres murah medele murah merdadi kurang daya juang atong songon diama di hata Indonesia dohonon ma songonon dengan hikmat dari Tuhan tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat
anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinariko ni panugunuguan tu akka yana kota, sai ni suara hodo di 5 tahun na parpudion tu akka danak sekolah minggu, remaja dohot na poso bulung, anggiat marpadan nasida di adopan itu hattai, asa takas jupang di nasida tolu tibbu dohot sada serep. Ima tibo haporsyaun, tibo parbinotoan, tibo di pangalaho na dinggan jala serep marroha. Songon na toras tarjodo hita manukoli nasida anggiat jupang na tolu tibo dohot sada serepi di ngolu nasida. Songon huria na tarjodo hita makapaduton panunuguan anggiat magodang nasida di bagasan haporsyaun na tugu tutuhani. Anggo akka na asing nai, akka na uli na dinggan mangihu doi. Di tongani portibin nagok haruduton dohot hamaulonon, gumodang ma lahor rohatta tutuhatta, tak taboto akka dia naneng masa, alai oddo tahaposi. Mangulu jala mangula do tuhatta di tonga-tongatta. Sopot di bonani taon non di pakulungi tuhatta hita marhaposan tu jahoba mahosian nasaroham jala unang marpangusadehan ho tu pikiranmu sendiri. Sai ibana ma tadda dinasa dalanmu asa ibana patigor akka dalanmu. Tau haposa do tuhata margugihon hita mengadopi nasa ragam ni namaol manadda di nasa dalatta lapatanna mamilit na umuli na hobar tulomon ni rohana mabuat haputusan naso mangasahon hamaloon alai marhiti bisuk nasian tuhani nangadong napamaulhu di debata sialani i unang murah-murah hita madeli ni ulahon ma madok asa tung tadap turohat dabi dangadong napa maulhu di debata sialani i unang murah-murah hita madeli asa nuaing pe takas ma dapat tadahon di adopan itu hatai marhaposan tuhoma au ali Tuhan sonang ma dalanakku tahun 2020 nomon mardongaton ho jala gabi pasu-pasu ngulukku si panogu tu hajujupang ni hamubaon tu na umuli tu na humaliang. Selamat tahun baru madihita tabi mardongat tangiang uria Kristen Batak Protestan piaraja tarutung sada Januari 2026 Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Amin. Martangiang mahita. Maulia tema Tuhan di pasahat rohanami di Tikion. Nungahutangihon hami hatam apala di bonani tahun sada Januari 2020 onomon na pinaadar ni naposom pucuk pimpinan ni HKBP maulate Tuhan dihatam naung marsaringar di tonga-tonga nami mangiru hami di asini roham asa sai pargugoi jala pasu-pasu hami songon parhaladu songon natoras dinalahomar mudu-muduhon aka tanggung jawab na pinasahamu tu hami ganup marsada-sada lumubi Tuhan tanggung jawab nami jaka natoras tu aka yanakon nami bi sai gabi aka anak si halas ni roha mai di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni huriam lumubi Tuhan di adopanmu
urupi hami, pargugoi hami, jala pasu-pasu ma hami. Jala pasu-pasu ma keluarga lepas keluarga. Akka na hinirim na pinarsita ni roha. Naso harus sikop dope Tuhan di tahun 2025. Pasikop mai di bagasan tahun na ibaru di tahun 2026. Asa marhitei toktong hami Tuhan marlas ni roha lahu mamuji pasangapon guarmu na badiai. Ale Tuhan di bagasan tikion apala di bonani tahun 2026. Hu pasahat hami Tuhan tuho hamaule atau ni rohanami ala asi dohot pasu-pasum naung pinasahat mutu hami ganup marsada-sada boy sahat hami Tuhan di tahun 2020 onomon jakadongan nami na mengadupi arsak ni roha ala ni akka bencana alam homa Tuhan na mangapuli nama pargugion na sida asa setoktong diingot ho jala asa setoktong dipuji ho atau ngasima roham disude ruas ni huriam hakabipi di sadok portibion pasu-pasu ma asamar hitei akan oposom na pindabakitmu di tonga-tonga ni huriami lam bungaran guarmu jala lam tutorop na akka na manghuton dohot na makaporsaiho atong Tuhan jakadongan nami na subui rap dohot hami di tikion manang ahasyalana pe uban na subui ro sahat tuhoma nasida saluhu na dongani jala pasu-pasu lumobi hami Tuhan na pungon disudi aka program aka ulau di tonga-tonga ni huriam buat tahun 2026 pargugoi hami aka naposom pasu-pasu sudi aka ruas ni huriam asa di bagasan hasadaun nasian hoi hami pauliulihon pature-turehon huriamon di bagasan holong nasian hoi atong saha di homang ulu nami mamuka di tahun 2026 saat wakatiki na mangihut pe urasi hami Tuhan sia dosa nami nagudangi asa tama hami habaurani pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin.
tapasahat ma peliata na tapapungot wadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohut nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyang hami pilihanon. Pati buluhon harajaonmu. Itongatongan ni huriam dohut di portibion. Puhai marohanami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami godang ni silehon-lehon itu hami. Asa lam gir-gir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dibata naso marmula naso marpasohotan dibata na manoktong rodi saliling nililing na naso ulo suda do akka taonmu jaladang marparbulatan akka aryarim alai jepek jala nagabur salpu do taon nami dohot aryari nami nunga salpu muse sada taon sian aryari nami alai dang salpu yanggo asini roham. Dibaheni upuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni godang ni asini roham na pasahat hami tubo nani taunon mace gudang do dinggan di basam hujalo hami manipat taon na salpui jala huingot hami doi sadarion oppe mauliate marohanami tuho ala dipangolu jala diramuti ho hami dilehon hosi panganot dohot parudoson di hami jala di pasu-pasu ho nani ulani tangan nami akup ni i dilehon ho hasonangan tuluat nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala diramoti hodo hami di hagugutan toktong do dilehon ho barita nauli i manodangi hami asa sanga hami paubahon rohanami aku ni di lehon hodo apul-apul tu namarsak tu namatean asa unang madili nasida molo huingot hami sude pabenan nami di tahun nasalpui nama ila do hami nuaing maradupon ho ala jut magopo aryari nami dohot asni roham hubahen hami oppe bican di salpuhon hon waeng taon nang salpui sian hami salpuhon masudi pabahenan nami nahurangi jala sesa sudi dosa nami sai hukupi ma pabahenan nami nahurangi marhiti-hiti asini roham di ebati hodo hami manipat nasa taoni jala di ida hodo lan naso marparbui nadinggan di tonga-tonga nami sai unang jolutaba sai pasobbu mahami mangulu ang giat marparbui na dinggan hami tu joluanon hu parhatopot hami do sude asini roham jala di bagasan haserepun dohut uduk ni roha do hamin waing mangido tuho sahat tuho mahami os sudi sai togu-togu jala ramoti mahami on sudi sai togu-togu jala ramoti mahami di bonani taunon songoni ganupari asa pujon nami ho di tahun naroon patuduhon maganupari tu hami dalan si dalana nami dohot ulaon si ulaon nami sai pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagasmon di parsikolaan songoni dohot di bagas nami be sai tu pahai sudi parjamita pangajari dohot napaturehon namarsahit
songoni doho na pinasahat tu nasida sai ramoti mana manggom-gomi hami tata masaluhut na tarsosak na pugos na dangol na so marama na so marina na nililian ni halak unang lawas nasida hona rupa alai patuduhon matu nasida asini roham naso masohoti asa rap marlas ni roha hami sugut di hasonangan di labungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami nadi banua gicang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomo ni roham di banua tongaun songon nadi banua gicang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesa madu sanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami tugi hutu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim Selamat tahun baru madihita salubna. Iya, amanami doho inanami, sommahita marsi jalangan, huhu medok, selamat tahun baru. Yuk bikin musiknya, Ben. Tiba saatnya kita
Oke. Ya, Johanna nyanyi sekarang, Jonas sini.